Toi yá 2017-or mamala aiccé, mane báiyain, ó Rohingya ókkol, Rohingya báiyain ókkol, bekkúne buzíyo hotá. 2017-or mamala yián Borma sorkare ICJ mazé guzoreré guzorer, guzoreré guzorer. Óine? Kiyólla guzorer de? Hoó de añáráre maijjé de tolla. Toi toré kiyólla maijjé de, yá hotá no aiyér né? Toré kiyólla maijjé de? Ítara de age no mare. Ítara de age no accíl. ARSA hoó de íba de age no accíl. Ar Rohingya koume toré honó hálotor mazé maijjé de endilla honó sobut nái. Toi 2016 ma 17 ma kiyólla maijjé toré? Yá hotá no aiyér né? Aiyé de no hotá yá. Yá bekkún diyé de no na. Gambiyar torfóttu bekkún diyé de no na hotá yá. Tui Rohingya koum ibáre, tui British amolor lóti Rohingya koum ibá Arkanor zobinor mazé asé de tui ítarar hók kiyá no dos? Tui British-ottu azad loi baade, tui Bormar dec yiánor mazé zedukkún koum asé tui bekkúnoré tui koumiyot dibi de na. Bekkúne azad faiyé de no na. Toi tui ítarar kiyá koumiyot no dos? Yá no aiyér hotá. E marilé to aiyé na, aiyé de hotá. No marilé hók hontú faiba? Mari aró hók luwa foribó, iín añárar Abu Ammar Jununi sábe hoiyé de no na. Rohingyar hók yián mari aró luwa foribó, zendilla Allar nobiye, Rosul sallallahu alaihi wasallame mari aró hók loiyé de. Te yá yó añárattú mari luwa foribó hók yián, añárar koume table talk beci kélaiyé, 20-35 bosór foijjonto table talk kélaiyóre Rohingya koumor hók yián aní no fare, yián hók engori lodiya. Mari aró lode hók yián. Tóile há mari aró lode yiánor mazé Rohingya dalal beci. Rohingya koumottú iman furai giyé goi de beci, Buddhist boni giyói, Zerbadi boni giyói, Mogbagi boni giyói, Bangali Muslim boni giyé goi, tóile Rekai Muslim boni giyé goi, Boma Muslim boni giyé goi, Zerbadi boni giyé goi. Ene híinore Borma sorkare fanna forai nicá hábaiyóre Islamottú niyalai félaiye. Hétara ki hoór? Hoó de ARSA hóraf. ARSA hóraf, ARSA hóraf. Te tura gom, ene? Tura gom. Tura doura ókkol gom, hijra ókkol gom no tuáñra? Borma sorkarore nomoste nomoste goródde, hát diyóre fuza goródde, híin gom de né? Ene? ARSA hóraf. Tuáñra gom hoódde né? Am guruf uggúa mari aró hoó de, Rohingya koumore hoó de, Bormaye genocide gorí faijjé de. Rohingyare hoó de mari faijjé de. Am guruf uggúa maijjé de tolla. Íba am guruf ni? Íba asóli nosóli Rohingya. Rohingyar hók no dólla maijjé de. Yá fura duniyai yián hoibó de. Yá thúnkinna cuñçi hoçé loi zaibó mumikká. Thúnkinna cuñçi hoçé loi zaibó, am guruf uggúa maijjé de yián hoódde. Yián hoiyé de íte, am gurufor duara Borma sorkare clear operation solaiyé de, hétolla maijjé de, am gurufe no maitto buliyóre, Borma sorkare no maitto. Hé, no, no hotá? Toi accá, am gurufe no maille, am guruf banadde no ibáre, toi hók hontú aníbi? Rohingya koumor hók hontú aibó? Aijja ho bosóre hók aní no faredde Rohingya koum ibáye. Nizor hók no fadde, Borma sorkare de hók yián loi félaiye de aijja ho bosóre, hók yián keéngorí lode? Há? Cík hoódde maincóre lawyer marodde, activist marodde. Eçé Bormar midiyattú yó hoór, Bormar sorkare yó hoór, pablikor átaye hoó abar, añárar Rakhine State or mazé Rohingya nái, Bangali asé de. Ehón hoór no? Toi ICJ r mamala baade Rohingya koume hók no faile, hók no dile, keén óibo fán lager? Buzón ni hotá? Yá to eddúr goijjé de. 2016-17 ma eddúr goijjé de. Toi yá aró double goríbo. Ín duniyai no dekér? Duniyai no dekér niki? ARSA hoóde tonzim híba hoddúr strong, ítarattu manúic hodún asé, ítarar supporter hodún fusár gorédde no na? Kiyólla fusár gorédde? Tuáñrare aró maribó. Tuáñrare 31 cán, 32 cán maijjé de gáñthi, aró mumikká zaiyóre tuáñrare cót cót házar házar gáñthi ókkol maribó. Ítara. Tarare hók no dile. Yián ítara buzédde no na. Ene? Toi Rohingya koumore ICJ torfóttu declare gorí dilé yó, genocide declare goijjé, goillé yó, Bormaye hók no dilé fitna maramari óibo de, double ottu double maramari óin zaibo de, eçé agagura óin zaibo goi. Arkanor zominor mazé zalem tái no faribó. Yián Rohingya zaga, Rohingya te tái faribó de. Ar un bekkúnore óinor mazé bekkún fori zaibo. Buzón né hotá báiyain ókkol? Ibá hé jamat ibá, ibá mujahid jamat ibá, morare no dhora, ibá mare de yián sine de bana sirif. Ibá sirif bana zettún hók no fai, zettún Arkan kamel, añárar zaga yián, Rohingya zaga yián, zettún foijjonto yián kontrol komma de añára kobza gorí loi no fari, ettún foijjonto maramari, ettún foijjonto maron maron. Hotá eddur. Ei jomaat ibare honikkattú tagot nái mithaibálla. Honó decóttu tagot nái. Mone hoilé 100tán dec aiyóre zodi ARSA re maribálla saádde óile hótom goitto saádde óile hótom gorí nofaribó. Garanti hotá yián. 100tán dec aiyóre zodi ARSA re hótom goitto saádde óile hótom gorí nofaribó hoidde. Héçe iín hudún ki kiçe mukuçe, gandi nali ki kiçe híine ARSA re hótom gorí faribó ni? Hé? Híte nizor decót to zai nofarer. Híte keéngorí ARSA re hótom goríbo? Gal kada asé marer diri, rari birir fua. Azabir fua, zañtor hóbor lo diri. Ibá mara aró bicí óibo. Borma sorkare zodi Arkanor zobinottí Mog bagi ókkolore niyalai zar zar zagat tará tará di félaile Rohingya koumore accept goríyaré, Rohingya koumore koumiyot di tuáñra zagat tuáñra diyó, age foila cúrur mazé Lumio Rohingya Arkan state yián diya foribó Borma sorkarottí, noóile oin daibo eçe. Borma sorkarottí e mamala ibár mazé, ICJ r mamala ibát, duniyabi international kanun mozin, Rohingya koumore Lumio Rohingya Arkan state diya foribó. Ek lombor ma sual, ek lombor ma zate ham gora foribó yián. Ehón ar hítattu héra-féri goríbar thaim nái ar. Thaim, wokto furai giyé, bout bosór goijjé te. Ehón ya wokto aiccé dé Rohingya koumore foila cúrur mazé Lumio Rohingya Arkan state diya foribó. Iín Lumio mani hókdar, decóitta, Arkanor zobinor nationality wala. Ehón Borma sorkarottí mani lowa foribó. Duniyare dahá foribó, hók diyare Rohingya koumore repatriation gora foribó, uo bi izzotor sáte. Zodi Borma sorkare zodi Lumio Rohingya Arkan state añí no maniyum, añí no diyum hoódde óile, no diyum yián honó ICJ r mazé no hoibó. Yián ete tar decót hoibó de, tar zaga ma hoibó de, Rohingya ókkol zaile motor maribó. Mane, te íte misá, íte zalem, íte katel, íte héra-féri goróiya. Íte ICJ ma maniyaré zaibogói, óre zaiyaré, decót ma zaiyaré, íte aró de sairó dhagottú Mogoré lagai dibou, Borma sorkaroré, military re lagai dibou, Rohingya koumor hók no dibou. Zaile motor gola eribou, maribou, bout dhila goríbou, mane, tóile ya halot hon loibou hon lager moumikká zaiyaré. Zodi no dile, zodi age zeén goijjé héen goille, e halot hon loibou hon lager? Ere Mog bagi de military bagi tái faribó? Lak lak aiyók mone hoile. Borma sorkare lak lak anók military force de, Mog bagi force lak lak anileyó, ikkáttu Mog bagi 1 lak force, ikkáttu Borma sorkaror 1 lak military anileyó, incállah Allaye hótom gorí felaibó ARSA re loiyaré. Zendilla Musa alaihissalamor duara íbaré loiyaré Feraunor loskororé hótom goijjé. Te yíayo ARSA re loi Allaye, ARSA r hátá Allaye rahámotor firista ókkol di, 1 lak force military, 1 lak force Mog bagi, incállah eçé hálak ói zaibogói, sita hola boni zaibogói incállah. Sinta no goríbo báiyain honikka. Hók incállah añára faiyum. Hók engori lode ya. Mari mori hók lode. Mara moron sára Arkanor zobin no faiyum añára. Hotá baiththá. Hotá clear, clear hotá yián, ahéri hotá, mara moron sára na Islamor azad faiyum añára, na Arkanor zobin faiyum añára, na Arkanor hók faiyum añára. Hotá baiththá. Eçé kiçe mukuçe ziín asé, gandi nali ki kiçe ókkol bidecót dai goi diya, jihaz ókkol, namorot ókkol, híine bout dhila hoibó, híin loiyaré honó ham no.